Gem gyfartal efo Bala iddo. Perfformiad da gyn yr ogiad oedd. Oed, dach chi'n gret o perfformiad, especially yn yr hanner gyntaf, dach chi'n wedi creu nifar o gyfleuon da. Dach chi'n ac yn teimlo really bod y gêm really i fod put to bed, fath o'n nhw'n dweud yn y hanner gyntaf, sori. Dach chi'n ond mae'r ogiad yn ôl iddi yn yr ail hanner. Dach chi'n wedi cael trwy'n ar y blaen eto, ond dach chi'n bechod bod ni heb wedi gallu gweld y gêm allan hefyd. Gathen nhw gol reis cyn, wel, ar y half-time whistle da. Sut ti'n meddwl o hynna? Disappointing? Bach, very disappointing. Dach chi'n dag gweitha, really, i considio. Dach chi'n yna bach o decisions yn leidio fyny i'r gol oedd yn bach yn harsh, dwi'n meddwl. Dach chi'n amdano ni'n gofod defendio fo'n well hefyd. Oedden ni siarad off camera, de? Centre half newydd, canol y tawn. Ti di chwarae yn o blaen, ie? Dwi wedi gwneud dros y blynyddoedd, mwbath debyg i fe dwi'n gwneud rwan, jyst cyfr o hogia, dach chi'n si chwarae yna. Ond ie, fe da fi gwneud y job yna, ond dwi'n meddwl bod fi fyny standard i hogia sy'n barod. Ond ti'n mwynhau fo? Ynddo, dach chi'n mynd i gwaniaeth gael hogia profiadol wrth ymwch chi, dach chi'n Rhys, Nathan, Joe a dach chi'n Rambo Tony hefyd, dach chi'n uffar hew bod nhw'n siarad chi trwy'r gem hefyd. Ie, ond ti di chwarae dda na i fyny wan. Dwi'n gwybod, fi gas a Clive o dipyn o job. Dwi'n yn siŵr am hynna, dach chi'n nhw'n rhan mawr o'r tîm, dach chi'n nhw'n i gwaniaeth hefyd. A lle midfield o ti yn chwarae fel arfer? Ia, fel arfer, ia. Fyna ti'n gweld dy hyn, ia? Ia, fi. Be sydd dda ydi, tymor dwytha ges ti amnaf yn sefythu yn y ddau gems do. Ti'n ffit rwan. Do. A ti'n mwynhau'r pêl-droed dweud? Dach chi'n yn really frustrating yn eitha bod yr ogia. Dach chi'n sefyll ar ochr a methu cyfrannu chi. Ond ia, dach chi'n mae'r trwyd mae bod dim mynd yn iawn ar y funud a wneud yna parod trwy season. A ti'n neud o'n Welsh Prem, mae hynna'n bwysig yndi? Yndi, mae'n masif. Dach chi'n mae'r gêm yma mwy intense, dach chi'n ond mae'r hogia eisiau bod, dach chi'n a fyddwn ni'n bod dim i aros yn y gyrru. A fel hogyn lleol, be mae'n feddwl i chdi hefyd, bod chdi'n neud o'n yma i ni? Dach chi'n fath o'n dweud, mae'n masif. Dach chi'n especially gael y crowds da ni'n gael yma. Dach chi'n hogia lleol di'r rhan fwyaf o'r tîm. Dach chi'n hogia sydd ddim mor lleol, maen nhw'n hefyd yn dallt y glwb. Dach chi'n ac yn bai o fewn i'r ethos o'r yr un clwb a felly. Dach chi'n pawb efo'i gilydd a mae'n tîm bond rili da. Gathon ni crowd mawr eto heddiw, just o dan 1000. Faint trwaniaeth mae hynna'n neud i'r hogia? Just o dan 1000, wel, dyn nhw'n surprise rili. Dach chi'n mae'r cofiami'n troi fyny bob gêm, dach chi'n just dan ni i ffwrdd neu adra yma chi. Dach chi'n ar bob nos Wener, dwi'n meddwl well yn yr ofal chi o dan y goliadau. Dach chi'n mae mwy o feeling iddi. Dach chi'n i gael crowd fel la, dach chi'n sandwn o'n rhyw dda. Gret. Diolch yn fawr chdi am dy amser, Ryan. Diolch. Thank you.